बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन को स्टार्ट करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से, जो बहुत ही रहीम और करीम है। और आप सबको चैनल पे वेलकम और खुशामदीद कहते हैं। आज के लेसन में हम सीखेंगे तरतीब के लिहाज से, सीक्वेंस के हिसाब से कुछ वर्ब, कुछ इंतहाई ज़रूरी और अहम वर्ब जो हम रोज़मर्रा बातचीत में इस्तेमाल करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। अंदारे जाना, अंदारे जाना, अंदारे al lavoro काम पर जाना, अंदारे a casa घर जाना। अमारे प्यार करना, टू लव, अमारे प्यार करना, टू लव, अमारे बंबीनी बच्चों से प्यार करना, अमारे con la vita ज़िंदगी से प्यार करना, अनुल्लारे मनसूख करना, कैंसिल करना, अनुल्लारे मनसूख करना, कैंसिल करना। ओ अनुल्लातो मियो appuntamento, मैंने अपनी अपॉइंटमेंट कैंसिल कर दी है। ओ अनुल्लातो मियो appuntamento। aiutare मदद करना, aiutare मदद करना, devi aiutare i poveri, तुमने गरीबों की मदद करनी है। फिर नेक्स्ट है aspettare, इंतज़ार करना, वेट करना, aspettare इंतज़ार करना। lui aspetta il suo amico, वो अपने दोस्त का इंतज़ार कर रहा है। lui aspetta l'autobus, वो बस का इंतज़ार कर रहा है। aspettare इंतज़ार करना। arrivare आना, arrivare आना, gli ospiti devono arrivare, मेहमानों ने अभी आना है। gli ospiti devono arrivare, मेहमानों ने अभी आना है। affittare किराए पर देना, affittare किराए पर देना। lui ha affittato suo negozio, उसने अपनी दुकान किराए पर दी है। ascoltare सुनना, ascoltare सुनना। तो perché non mi ascolti, तुम मेरी बात क्यों नहीं सुन रहे। perché non mi ascolti, तुम मेरी बात क्यों नहीं सुन रहे। aggiungere शामिल करना, aggiungere शामिल करना। avviare स्टार्ट करना, कोई काम स्टार्ट करना, कोई प्रोसेस स्टार्ट करना। avviare aggiungere शामिल करना, avviare स्टार्ट करना, शुरू करना, आगाज़ करना, कोई काम, कोई प्रोसेस, कोई तरीक़ाकार। bere पीना, bere पीना। lui deve bere il caffè, उसने कॉफ़ी पीनी है। lui deve bere caffè, उसने कॉफ़ी पीनी है। ballare रक़्स करना, नाचना, ballare रक़्स करना, नाचना। अली non sa ballare, अली रक़्स करना, डांस करना नहीं जानता। non sa नहीं जानता, ballare डांस करना। baciare किस करना, बोसा देना। lui bacia il suo bambino, वो अपने बच्चे को बोसा देता है। battere मारना, हिट करना, battere। bruciare जला देना, bruciare जला देना। il cuoco ha bruciato la pizza, कुक ने पिज़्ज़ा जला दिया। ha bruciato जला दिया la pizza, il cuoco ha bruciato la pizza, कुक ने पिज़्ज़े को जला दिया। bruciare जला देना। battere मारना, हिट करना, bruciare जला देना। bloccare ब्लॉक करना, ब्लॉक हो जाना, bloccare ब्लॉक करना, ब्लॉक हो जाना। la strada è bloccata, सड़क बंद है, ब्लॉक है। la strada è bloccata, सड़क बंद है, सड़क ब्लॉक है। barare धोखा देना, खेल में, barare धोखा देना। benedire रहम करना, benedire रहम करना। buttare फेंक देना, buttare फेंक देना। lui ha buttato la sua roba, उसने अपना सामान फेंक दिया। lui ha buttato la sua roba, उसने अपने सामान को फेंक दिया।
Lui ha buttato la mondizia, اس نے گند پھینک دیا. Lui ha buttato la mondizia, اس نے گند پھینک دیا. بکارے سوراخ کرنا. بکارے سوراخ کرنا. بوکو ہوتا ہے سوراخ، بکارے ہوتا ہے سوراخ کرنا. Lui ha bucato in finestra, اس نے کھڑکی میں سوراخ کر دیا. Lui ha bucato in finestra, اس نے کھڑکی میں سوراخ کر دیا. capire سمجھنا. capire سمجھنا. تو devi capire queste parole, تم نے یہ الفاظ یہ باتیں سمجھنی ہیں. تو devi capire queste parole, تم نے یہ باتیں یہ الفاظ سمجھنے ہیں. coprire کور کرنا چھپا دینا. coprire کور کرنا چھپا دینا. cantare گانا. cantare گانا. lui canta molto bello, وہ بہت خوبصورت گاتا ہے. lui canta molto bello، یا آپ ایسے بھی کہہ سکتے ہیں lei canta molto bello، وہ بہت اچھا گاتی ہے. camminare پیدل چلنا. camminare پیدل چلنا. camminare fa bene per salute، پیدل چلنا صحت کے لیے بہت اچھا ہے. camminare fa bene per la salute، پیدل چلنا صحت کے لیے بہت اچھا ہے، بہت مفید ہے. camminare پیدل چلنا. fa bene ٹھیک ہے، اچھا ہے. per il salute صحت کے لیے. chiedere پوچھنا سوال کرنا. chiedere پوچھنا سوال کرنا. se non lo sai devi chiedere، اگر تمہیں معلوم نہیں ہے تو تم پوچھ لو. se non lo sai، اگر تمہیں معلوم نہیں ہے devi chiedere، تم پوچھ لو. chiudere بند کرنا. chiudere بند کرنا. cucinare پکانا. cucinare پکانا. cercare تلاش کرنا ڈھونڈنا. cercare تلاش کرنا ڈھونڈنا. creare پیدا کرنا. creare پیدا کرنا. cercare تلاش کرنا. lui cerca lavoro، وہ کام تلاش کر رہا ہے. lui cerca lavoro، یا آپ ایسے بھی کہہ سکتے ہیں lui cerca la casa، وہ گھر تلاش کر رہا ہے. creare پیدا کرنا create کرنا. Dio ha creato questo mondo، خدا نے یہ دنیا بنائی ہے. Dio ha creato questo mondo، خدا نے یہ کائنات یہ دنیا پیدا کی ہے بنائی ہے. decidere فیصلہ کرنا. decidere فیصلہ کرنا. lui ha deciso di andare subito، اس نے فیصلہ کر دیا ہے جلدی جانے کا. lui ha deciso di andare subito، اس نے جلدی جانے کا فیصلہ کر لیا ہے. discutere بحث کرنا. discutere بحث کرنا، جسے انگلش میں ڈسکس کرنا کہتے ہیں. discutere. dipendere انحصار کرنا. dipendere انحصار کرنا، کسی پر کسی چیز کا انحصار کرنا. lui dipende suo madre، وہ اپنی والدہ پر انحصار کرتا ہے. descrivere بیان کرنا بتانا. descrivere بیان کرنا بتانا. difendere حفاظت کرنا. difendere حفاظت کرنا، بچوں کی حفاظت کرنا، بڑوں کی حفاظت کرنا، جس طرح پولیس شہریوں کی حفاظت کرتی ہے. la polizia difende da cittadini. durare جاری رہنا. durare جاری رہنا. quanto dura، یا آپ ایسے بھی کہہ سکتے ہیں quanto dura il nostro viaggio، ہمارا سفر کب تک جاری رہے گا. dividere تقسیم کرنا. dividere تقسیم کرنا. dobbiamo dividere nostre spese، ہم نے اپنے اخراجات تقسیم کرنے ہیں. dobbiamo dividere nostre spese، ہم نے اپنے جو اخراجات ہیں وہ تقسیم کرنے ہیں. dare دینا. dare دینا. dare aiuto مدد دینا. dare lavoro کام دینا. dare regalo تحفہ دینا. dare دینا. distruggere تباہ کرنا برباد کرنا. distruggere تباہ کرنا برباد کرنا.
dormire سو جانا, dormire سو جانا نیند کرنا. lui dorme tanto, وہ بہت سوتا ہے, بہت نیند کرتا ہے. lui dorme tanto. entrare داخل ہونا, entrare داخل ہونا, enter ہونا. اسی سے نکلا ہے لفظ entrata داخلہ, entrata داخلہ, entrare داخل ہونا. existere موجود ہونا, existere موجود ہونا, exist کرنا, انگلش میں کہتے ہیں exist کرنا, existere. Dio esiste dappertutto, خدا ہر جگہ موجود ہے. Dio esiste dappertutto, خدا ہر جگہ موجود ہے. esprimere ظاہر کرنا, شو کرنا, ایکسپریس کرنا, esprimere ظاہر کرنا. essere ہو جانا, essere ہو جانا, essere tardi لیٹ ہو جانا, essere ہو جانا. evitare پرہیز کرنا, evitare پرہیز کرنا, دور رہنا, evitare. devi evitare il sole, تمہیں دور رہنا ہے دھوپ سے. devi evitare il sole, تمہیں دھوپ سے دور رہنا ہے, تمہیں دھوپ سے بچنا ہے. evitare دور رہنا, بچنا. educare تعلیم دینا, educare تعلیم دینا, جسے انگلش میں کہتے ہیں to educate. to educate دوسروں کو تعلیم دینا, educare. esagerare مبالغہ کرنا, کسی چیز کو بڑھا چڑھا کے بیان کرنا, esagerare. یہ نیا لفظ ہے لیکن بہت ہی اہم ہے, بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے. esagerare مبالغہ آرائی کرنا, کسی چیز کو بڑھا چڑھا کے بیان کرنا. esportare ایکسپورٹ کرنا, باہر بھیجنا, esportare ایکسپورٹ کرنا, باہر بھیجنا. جیسے ہم سامان وغیرہ دوسرے ملکوں میں بھیجتے ہیں تو اسے ہم کیا کہتے ہیں, esportare باہر بھیجنا, ایکسپورٹ کرنا. estendere پھیلانا, کسی چیز کو پھیلانا, estendere. devi estendere la lenzuola, تم نے چادر کو پھیلانا ہے, estendere. evitare پرہیز کرنا, بچنا, evitare پرہیز کرنا, بچنا. دوستو یہ تھا آج کا لیسن جس میں ہم نے ترتیب کے لحاظ سے, سیکوینس سے مختلف قسم کے ورب ان کی پریکٹس کی, جملے بنانے کی کوشش بھی کی. ملتے ہیں انشاءاللہ نئے لیسن کے ساتھ, تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. arrivederci, a dopo.